Estudante no profesora sira presiza sertame Taça Xanana Gusmão, tanba hakbiit matenek. Atividade sertame Taça Xanana Gusmão ne'e realiza iha salaun Canossa Dili, sesta-feira, loron 7 fulan Outubru tinan ne'e. Profesór Gabriel Soares no estudante Cristiano Alvares, husi Eskola Sanova, no Isaac dos Santos, estudante Cristal, kontente tebes tanba sertame ne'e dezenvolve juventude sira-nia matenek no motiva estudante ba dinas estuda. Ami kontente, simu konvite ne'ebé mak ekipa Taça Xanana fó ba etapa sertame nian. Ida-ne'e di'ak tanba bele dezenvolve juventude sira-nia matenek, konvite daudaun tinan rua tuir malu, halo estudante sira dezanima ho sira-nia estudu tanba perturba ho polítika COVID, problema COVID nian. Ida-ne'e hanesan faze ida tulun estudante sira, motiva sira iha sira-nia estudu, signifika estudu katak la'ós hanesan buat formalidade ida, maibé ida-ne'e sai bele ajuda dezenvolve sira-nia kapasidade intelektuál, no mós sira-nia kriatividade, sira-nia abilidade iha siénsia ne'ebé mak sira aprende ba. I agradese ba oportunidade. Realizasaun ba iha sertame ida-ne'e ha'u sente kontente, sentimentu ne'ebé mak ha'u iha mak haksolok tanba saida? Tanba husi sertame ida-ne'e la'ós de'it promove koñesimentu ka siénsia ne'ebé mak iha, maibé mós promove solidariedade entre estudante sira. Estudante sira ita koñese katak sira ne'e mesak joven, foin-sa'e, futuru nasaun iha sira-nia liman. Ida tan maka bele promove koñesimentu no siénsia ne'ebé maka iha tiha ona, ita aprende atu ita mós bele transforma ita-nia rai doben Timor ida-ne'e, oinsá iha aban-bainrua ka iha futuru, ita-nia rai doben ida-ne'e lalika iha de'it fatin, maibé bele, Sente orgullu tebes ho taça ida-ne'e, ka serimónia sertame ida-ne'e, atu nune'e bele mellora di'ak liután estudante sira-nia kapasidade atu espresa sira-nia sentimentu, sira pensamentu, sira-nia abilidade ne'ebé sira iha atu nune'e espresa iha momentu sira hanesan ne'e. Tanba agora daudaun ita hatene katak estudante barak la iha vontade atu estuda. Ho sertame ka iha serimónia sira hanesan ne'e, atu dezafia nafatin estudante sira atu nune'e sira bele estuda, atu nune'e sira bele mellora di'ak liután sira-nia koñesimentu, liuliu iha área espesífiku sira, hanesan kímika, fízika, biolojia, matemátika, no sira seluk tan. Iha esperansa ka lae, bele hetan hanesan primeiru lugár? Nu'udar estudante, automátiku iha esperansa tanba nu'udar estudante tenke prontu atu hasoru saida de'it. Karik iha kompetisaun nia laran, balu liu, balu la liu, ida-ne'e depende tanba modelu ka maneira sertame tenke hanesan ne'e, balu elimina, no balu tenke pasa. Nu'udar estudante esperansa katak ba oin ami esperansa tenke, prinsípiu tenke manán. Sertame Taça Xanana Gusmão tinan ne'e partisipa husi Eskola Sekundária Jerál hamutuk 15, mai husi Eskola Canossa, Senova, Cristal, São Pedro, An-Nur, Novel da Paz, São Paulo, São José Operário, Coração de Jesus, Nicolau Lobato, Eskola Café Rainha da Paz, no Eskola Sekundária Jerál Laulara. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.